Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba Ministru Defeza Filomeno Paixão, ne'ebé aban segunda-feira sei simu pose, no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Ministru Defeza Filomeno Paixão sei simu pose iha segunda-feira aban. Governante ne'e hetan nomeasaun husi Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 21/2018. Filomeno Paixão hetan konfiansa husi oitavu governu hodi asume knaar nu'udar Ministru Defeza no Seguransa. Maibé governante ne'e labele simu pose iha loron 22 fulan Juñu, tanba sei hein desizaun husi Prezidente da Repúblika. Maibé liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 21/2018, ne'ebé fó sai iha loron 5 fulan Jullu, Prezidente Repúblika bazeia ba proposta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, nomeia Kay Rala Xanana Gusmão ba Ministru Konselleiru Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku. Filomeno Paixão asume knaar nu'udar Ministru Defeza no Rogério Araújo Mendonça hanesan Sekretáriu Estadu ba Peska. Iha komunikadu ne'ebé fó sai iha loron 6 fulan Jullu, Prezidente Repúblika deside katak governante na'in-tolu sei simu pose iha segunda-feira. Maibé Primeiru-Ministru haruka fila fali karta ba Xefe Estadu hodi husu atu fó de'it pose ba Ministru Defeza Filomeno Paixão, tanba razaun polítika. Tanba ne'e antes atu desloka ba Portugal, Francisco Guterres Lú-Olo sei fó de'it pose ba Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão iha loron 9 fulan Jullu. Ekipa kobertura, GMN. Doutór Filipe Wensam Mauro, alias Doutór Metan, rejeita halo asédiu seksuál hasoru doutora ho inisiál XL timoroan. Informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak Doutór Metan halo asédiu seksuál hasoru Doutór XL, wainhira halo ezemplu konsulta pasiente kankru ne'ebé aplika ba Doutór XL timoroan ne'e. Doutór Metan hateten informasaun ne'e la loos no konsidera nu'udar akuzasaun falsu ida hasoru nia, tanba iha momentu halo prátika konsulta Doutór Metan ho doutora timoroan ne'e hala'o iha ema barak nia oin, inklui pasiente kankru mama rasik. Dezde Doutór Metan hala'o knaar iha Hospital Rejionál Baucau, nia respeita feto hotu iha hospital refere, no konsidera sai hanesan nia oan. Doutór Metan klarifika hafoin interpreta sala iha momentu ne'e, doutora bá hato'o keixa iha Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa Munisípiu Baucau, hodi halibur informasaun, maibé to'o agora seidauk informa fila fali ba sira. Tanba sá ha'u hetan karta para kontraktu? Nune'e iha kazu ida sira dehan asédiu seksuál. Ha'u hatene mesak husi fuan laran ha'u la halo asédiu seksuál ida. Ne'e sala anggap husi satu prosesu tempu ita periksa pasiente hamutuk. Husi ha'u rona kazus ne'e iha ona iha prokuradór, prokuradór bolu ha'u, ho prokuradór dehan bolu ne'e la'ós dehan sala ka loos, nia dehan ne'e tempu atu kumpul informasaun. Kumpul informasaun hotu, nia sei halo desizaun, depois sei fó-hatene ba ita hotu, kazus ne'e ita bele prosesu ba oin ba tribunál, ka bele taka. Tanba ne'e ha'u hanoin Ministériu Saúde hatene ne'e ona, nune'e sira dehan ita hatene ne'e ona, agora ita hotu hein prokuradór dehan saida. Depois derrepente ha'u simu karta ida dehan husi tanggal 22 kalan, ha'u simu karta dehan sira fó 30 hari atu hapara servisu. Ha'u la iha dalan atu protes. Doutór deskonfia iha ema balun la gosta nia prezensa iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, tanba ema balun dehan nia mak simu saláriu boot liu iha hospital refere. Iha fatin hanesan, Diretór Klínika Hospital Rejionál Baucau, Salesiano Pinto Fernandes, informa katak la'ós Hospital Referál Baucau mak hapara Doutór Metan nia kontratu, maibé husi Ministériu Saúde. Hapara kontratu Doutór Philip ninia, la'ós dehan ami hospital mak hapara, maibé bazeia ba rezultadu investigasaun husi Inspesaun Estadu Saúde ninia, ne'ebé mai hala'o inspesaun, hala'o auditoria ba Doutór Philip, tanba Doutór Philip halo, la'ós halo krime, maibé halo problema uitoan ba funsionáriu saúde ida, doutora ida, iha dia 1 de junho, iha dia 1 de maio kalan. Entaun iha altura ne'ebá ami konsege bolu parte rua, mediasi, maibé husi suspeitu, kazu ne'e ba oin. Depois de akontesimentu iha kalan ne'e, iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e, Diretór Hospital Referál Baucau bolu kedas vítima, suspeitu no sasin, hodi halo mediasaun, maibé vítima lakohi, no hakarak prosesa kazu ne'e ba tuir dalan justisa. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera postura oitavu governu ne'ebé boot sei halo Primeiru-Ministru uluk moras atu koordena hodi halo jestaun ba programa. Eis-Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta preokupa ho postura governu ne'ebé boot, tanba sei halo Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak difisil atu halo koordenasaun ba jestaun programa ne'ebé trasa. Ho situasaun ne'e Ramos Horta prontu fó apoiu ba oitavu governu, tanba nu'udar timoroan buka labora hodi hadi'a Estadu ne'e sai di'ak liután. José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. AMP iha maioria, maibé governu boot tebes. Ne'e depois difikuldade boot ba Primeiru-Ministru atu koordena, atu halo jestaun. Tanba uluk mós eis-Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha governu ida kuaze 60 membrus. Difikuldade tebes ba maun Xanana halo jestaun governu. Mas ne'e normál. Kuandu ita iha koligasaun ida, kuandu la iha maioria absoluta, mes-mesak, tenke halo koligasaun para hetan maioria absoluta, tenke halo duni ezersísiu ida ne'e, jinástika ida ne'e. Tantu ne'e dezafiu boot ba Primeiru-Ministru nia matenek, para oinsá nia konsege halo jestaun. I ha'u fiar Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei konsege, ho kolaborasaun ho señór Xanana Gusmão. Maske governu bele boot, ha'u hanoin sira sei konsege halo governu funsiona. Tanba esperiénsia mós naruk ona, tinan 10 ona, hatene problemas iha ne'ebé, blokeamentu ruma iha ne'ebé, bele konsege rezolve. Kona-ba kapasidade ka méritu husi membru oitavu governu, José Manuel Ramos Horta hateten, nia parte ladún koñese membru oitavu governu. Maibé Horta mós relata katak iha líder tuan balun tanba konfiansa husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Maioria ha'u la koñese. Ha'u koñese balun i sira balun di'ak, esperiénsia naruk, sira servisu di'ak, koñese ministru Agio Pereira, ne'e ema ida ke estudus boot. I 100% konfiansa maun Xanana nian, 100% konfiansa Primeiru-Ministru. Oitavu Governu Konstitusionál hamutuk 28 simu pose husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir planu, Prezidente da Repúblika sei fó pose ba membru na'in 12 iha faze tuirmai. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru tenke garante seguransa oitavu governu, tanba sei fó impaktu ba investidór nasionál no internasionál atu investe rai-laran. José Ramos Horta iha esperansa katak Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru sei halo diálogu hodi hametin estabilidade governativa. Bainhira governu dura to'o tinan 5 ka sei atrai investór sira atu mai investe iha rai-laran, tanba governu labele dependente ba Orsamentu Jerál do Estadu. José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Prezidente ho Primeiru-Ministru, i ha'u fiar sira sei hetan solusaun ida. Buat ne'e la'ós komplikadu tebes i rai ne'e ki'ik, kleur ona ita la iha governu ida ho estabilidade, ho kontinuidade, governu ida forte. Ne'e duni ha'u espera ke Prezidente ho nia knaar nu'udar xefe de Estadu ho Primeiru-Ministru bele halo diálogu i para sai governu ida ke forte para bele aguenta tinan 4, 5 mai ne'e nia laran. Tanba situasaun nune'e, investór sira ta'uk atu mai halo investimentu. I orsamentu bele la iha, ne'e, para governu kumpre nia programa. Tanba governu labele hein de'it, depende de'it ba Orsamentu Jerál do Estadu. Tenke mós iha setór privadu nasionál i internasionál halo investimentu. I ne'e bele akontese de'it se iha governu ke iha estabilidade, ne'e. Maske eis-Prezidente Repúblika ne'e preokupa ho situasaun seguransa, maibé kontinua iha konfiansa ba Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru hodi hetan solusaun ne'ebé di'ak ba povu no nasaun. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ministru Obras Públikas hateten, Ministériu Obras Públikas iha debe barak. Debe boot liu mak Eletrisidade Timor-Leste hamutuk dolar amerikanu millaun 80. Asuntu prioridade durante servisu loron 100 ba ministru foun Salvador Soares Pires iha Ministériu Obras Públikas maka oinsá buka solusaun ba tusan ne'ebé maka'as. Kona-ba tusan boot liu iha EDTL hahú kedan iha fulan Outubru tinan 2017. Tusan sira maka kona-ba fornesimentu gazóil ba jeradór, inklui manutensaun. Aleinde buka solusaun ba tusan ne'ebé iha, Salvador mós sei haka'as an atu rezolve problema kona-ba saláriu funsionáriu sira. Salvador Soares Pires hato'o lia hirak ne'e iha knaar fatin Caicoli, Dili. Ha'u hatene katak ministériu ne'e iha dívidas barak tebetebes. Hanesan iha EDTL por volta 80 milhões e tal. Ita sei iha dívidas. Ne'e seidauk sura ho Diresaun Jerál sira seluk hanesan Obras Públikas ne'ebé mak ha'u seidauk konvoka reuniaun espesifikamente ho Diresaun Jerál ne'e. Ami agora halo hela enkontru regulár atu identifika pontu sira-ne'e. Ha'u la sala husi 2017 por volta fulan Outubru sira-ne'e. Signifika governu anteriór, sétimu governu nian, dívidas ne'e ka? Parese husi ongoing, saida, kontratu sira ne'ebé uluk iha hanesan fornese gazóil ba ita-nia jeradores sira manutensaun, ne'e mak barak boot liu iha EDTL. Prioridades ba fulan tolu ne'e, prioridades barak liu ami sei tau ba selu dívidas sira ohin ne'e. Vense servisu, no mós saláriu funsionáriu públiku sira-nian. Tuir dadus husi EDTL katak, iha fulan Janeiru tinan 2018, EDTL hatama reseitas hamutuk dolar amerikanu millaun 30 ba kofre Estadu. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu promete sei konstrui rezidénsia ba profesór sira ne'ebé durante ne'e sai mós impedimentu ba prosesu aprendizajen. Rezolve lai eskola sira ne'ebé mak afetadu husi dezastre naturais. Durante mandatu, Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares, sei esforsu maka'as hodi responde preokupasaun ne'ebé profesór sira enfrenta iha terrenu. Problema prinsipál ida ne'ebé tau iha konsiderasaun nu'udar problema sériu maka hanesan rezidénsia ba profesór sira atu bele fasilita di'ak liután prosesu aprendizajen iha eskola sira. Ida-ne'e hanesan planu ne'ebé Ministériu Edukasaun nian atu kompleta infraestrutura báziku iha eskola ensinu báziku. Dulce de Jesus Soares hato'o lia hirak ne'e iha nia servisu fatin, edifísiu Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili. Dala ruma ha'u haree hanesan esperiénsia eskola sira ne'ebé mak eziste ona iha, eskola sira ne'ebé mak iha tempu Indonézia nian, iha ne'ebá sempre iha rezidénsia be profesores ne'e iha kedas resintu eskola nian. Karik ida-ne'e ajuda, maibé iha parte ida mós dala ruma ladún ajuda, tanba agora ita haree katak iha esperiénsia, iha eskola barak maka rezidénsia profesores sira iha ne'ebá, dala ruma sira rasik kontribui halo iha fali problema hanesan, iha barullu, iha sira ema tama sai ba iha rezidénsia profesores ne'e liuhusi be arredores eskola nian. Entaun, ida-ne'e Ministériu Edukasaun sei haree atu halo dezeñu di'ak ida, oinsá mak bele fasilita katak iha rezidénsia, maibé labele afeta fila fali ba prosesu aprendizajen iha eskola. Polítika oitavu governu konstitusionál, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona katak infraestrutura bázika ba edukasaun ne'e importante i sai prioridade iha tinan 5 nia laran. Saida mak ita atu halo, ita sei halo dezeñu ida, i primeiru, halo levantamentu de informasaun ne'ebé mak ita iha tiha ona, maibé eskola ne'e ne'e, hanesan ohin ha'u hatete katak, ita halo levantamentu iha tinan uluk, maibé iha tinan ida-ne'e, iha fali eskola lubuk ida mak hetan afetadu husi dezastre naturais. Entaun, ita tenke hadi'a fila fali ita-nia dadus ne'e. I depois de ita hadi'a ita-nia dadus, depois dadus ne'e mós ita tenke halo análize ho projesaun de populasaun atu hatene dehan katak, ita tenke projeta dehan katak, husi tinan agora ba to'o 2030 ne'e ne'e, labarik idade tinan 3 ba tinan 5 ne'ebé mak atu tama eskola ne'e na'in hira. Ita uza sensus, hodi halo projesaun de populasaun, sensus, ita halo projesaun de populasaun, atu nune'e ita bele halo salas de aulas ne'e ne'e, ita antisipa kedas to'o iha números de estudantes ne'ebé mak ita sei simu iha 2030. Iha programa loron 100, Ministra Edukasaun mós sei hala'o vizita ba eskola sira, hodi haree diretamente prosesu aprendizajen, inklui dezempeñu profesór sira-nian. Iha programa prioridade seluk kona-ba infraestrutura bázika, mak hanesan sei buka atu kompleta sala de aula ba alunu sira, sala dos profesores, biblioteka, laboratóriu, no mós fasilidade água no saneamentu. Isaías Fernandes, Joanico Pinto, GMN. Espoza Prezidente Repúblika Cidália Mouzinho Lopes Guterres husu ba inan-aman atu lori oan sira hodi simu vasinasaun iha fasilidade saúde sira ne'ebé besik. Governu liuhusi Ministériu Saúde halo programa vasinasaun ba labarik sira husi tinan 5 mai kraik iha territóriu Timor laran tomak atu simu vasinasaun. Iha munisípiu Dili, Espoza Prezidente Repúblika Cidália Mouzinho Lopes Guterres halo abertura programa imunizasaun ne'e iha resintu administrasaun munisípiu Dili. Espoza Xefe Estadu ne'e husu ba inan-aman sira atu tenke lori labarik sira ba iha fasilidade saúde ne'ebé besik atu simu vasinasaun hodi bele hasa'e labarik sira-nia imunidade hasoru moras sarampu, rubela no pólio. Ha'u apela dala ida tan ba inan-aman, maun-alin, biin, família sira hotu atu lori ita-nia oan sira ne'ebé mak ho idade tinan 5 mai kraik ba postu imunizasaun ou postu saúde nian ne'ebé mak besik atu ita-nia oan sira hetan vasinasaun. Para atu hetan vasinasaun, nune'e mós atu ho objetivu atu hasa'e sira-nia imunidade hodi kontra hasoru moras ne'ebé maka mai husi sarampu, rubela no pólio. Vise-Ministra Saúde Eli António de Araújo dos Reis Amaral hateten, Ministériu Saúde kompromete hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu Timor-Leste atu elimina moras sarampu, pólio no rubela. Ministériu de Saúde Timor-Leste hamutuk ho Estadu membru SEAR, South East Asia Region, no parseiru sira hotu kompromete atu erradika globalmente pólio to'o 2018. Eliminasaun rejionál ba sarampu to'o 2020, no kontrola rubela to'o 2020, liuhusi sinatura rezolusaun Komisaun Rejionál Organizasaun Mundiál Saúde 2013, no Planu Asaun Vasina Globál iha 2012. Elia Maria ho konsiénsia lori nia oan mai simu vasinasaun, tanba hakarak oan nia saúde di'ak no livre husi sarampu, pólio no rubela. Sin, atividade husi ida-ne'e ha'u kontente tebes tanba ha'u-nia oan, ha'u hakarak ha'u-nia oan hasa'e ha'u-nia oan nia imunizasaun ba oin, para ha'u-nia oan nia saúde atu di'ak ba oin. Atividade kampaña imunizasaun ba moras sarampu, rubela no pólio ne'e hahú iha loron 2 to'o loron 24 fulan Jullu tinan ne'e. Azinha Lola, Joanico Pinto, GMN. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura hili membru na'in-tolu reprezenta Parlamentu ba Konsellu Superiór Defeza no Seguransa. Reprezentante membru Parlamentu na'in-tolu ne'e mai husi bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, CNRT, Adérito Hugo, no bankada PLP, Abel Pires. Desizaun refere deside liuhusi votasaun sekretu ho votus a favór 57, kontra 0, abstensaun 3 no votus nulu 2. Membru ba Konsellu Superiór Defeza i Seguransa, ho rezultadu hanesan tuirmai ne'e: a favór 57, kontra 0, abstensaun 3, votus branku 0, votus nulus 2, totál do boletim de votus 62. Tanba ne'e ami deklara eleisaun ba Konsellu Superiór Defeza i Seguransa eleitu ho kompozisaun hanesan tuirmai ne'e. Númeru 1, deputadu Adérito Hugo da Costa. Númeru 2, deputadu Abel Pires da Silva. Númeru 3, deputadu David Dias Ximenes Mandati. Ida-ne'e maka sira deputadu sira ne'ebé eleitu atu reprezenta Parlamentu Nasionál iha Konsellu Superiór Defeza i Seguransa. Aleinde hili membru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, iha plenária tersa loron 3 fulan Jullu ne'e mós, Prezidente Parlamentu Nasionál deside suspende ajenda eleisaun ba membru Konsellu Estadu no reprezentante delegasaun ba Uniaun Interparlamentár, inklui eleisaun ba grupu parlamentár CPLP tinan 2018, tanba submisaun kandidatu ne'ebé aprezenta husi bankada sira seidauk kompletu. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Reitór Universidade da Paz, Lucas da Costa, konsidera rekrutamentu polítiku ne'ebé durante ne'e partidu polítiku sira halo la tuir ema nia kapasidade intelektuál, kompeténsia profisionál no integridade pesoál. Ha'u hanoin ema ekonomia mikro, mas influensia tebetebes. Nah, tan sá mak influensia tebetebes? Tanba, Reitór UNPAZ Lucas da Costa ko'alia asuntu ne'e iha programa Grande Entrevista GMN TV ne'ebé halo Estúdiu 2 Bebora, Dili, hodi responde pergunta kona-ba oinsá ninia observasaun ba prestasaun servisu membru governu husi períodu ida ba períodu seluk. Tanba ne'e, Reitór UNPAZ husu atu bainhira halo rekrutamentu polítika, tenke haree ema nia kapasidade intelektuál, kompeténsia profisionál no integridade pesoál, atu nune'e bele halo netik buat ruma ba rai ida-ne'e durante mandatu. Liafuan polítika ne'e hakarak hatete saida? Liafuan polítika ne'e mai husi liafuan rua husi gregu. Poli, katak barak, ethics, katak di'ak. Dehan polítika ne'e hanoin ka hahalok ne'ebé di'ak ba ema barak. Ne'e. Ne'ebé, kuandu ita rekruta ema ruma atu bá servisu saida, ema ne'e bele halo di'ak ka lae? Ou hakarak halo di'ak ka lae? Hakarak de'it la to'o. Porque hakarak de'it ne'e orsida nia hakarak podér de'it, nia tuur tiha ne'ebá, mas nia labele halo. Ne'ebé, tenke nia bele ka lae? Tenke iha kompeténsia profisionál, tenke iha kapasidade intelektuál, i tenke iha integridade pesoál, ne'e ka lae? Agora, ema balu hakarak de'it ne'e, balu hatete iha kampaña, i depois o loroloron hatete televizaun, iha kora, ha'u hakarak halo di'ak ba povu. Mas ó bele ka lae? Nah, rekrutamentu polítiku ne'ebé ita-nia governu sira tutuir malu halo ne'e, ne'e rekrutamentu ida hanesan ohin ita-boot fó hanoin ha'u dehan dagang sapi, ne'e, ha'u-nia hira, ó-nia hira, ha'u-nia hira, ó-nia hira. Mas la haree ba ema ninia kapasidade intelektuál, kompeténsia profisionál, ho ser integridade pesoál. Sin. Ezatamente. Tanba sira la hatene halo. Hatete ne'e hakarak halo, mas komu la hatene halo, entaun halo. Oke. Nune'e mós Prezidente João Saldanha School, João Mariano Saldanha hateten, Timor-Leste presiza duni hatuur ema ne'ebé iha espesialidade ba área importante no potensiál sira. Iha ida ita halo promesa, ita halo kampaña. Ida iha tempu para atu kuandu hetan fiar, ita hala'o servisu. Tanba ne'e mak ita sempre iha kombinasaun. Iha nasaun sira ne'ebé ke demokrátikus, nasaun sira ne'ebé ke mais ninia demokrasia ne'e mantap tiha ona, mapan tiha ona. Mapan. Ita sempre haree katak iha área balu-balu ne'ebé ke tenke ser profisionál duni. I ema sira-ne'e la presiza mai husi partidu polítiku. Área sira tékniku sira. Ha'u bele hatete ida hanesan ekonomia, finansas, obras públikas. Área sira ne'ebé ke presiza duni kapasidade téknika espesiál para atu bele jere, hodi fó hanoin para halo desizaun kona-ba prioridades nasaun ninian. I iha ne'ebá sei bele mínimu influénsia polítiku. Iha área sira seluk, ita bele kahur. Maibé hanesan ema ne'ebé ke, doutór Lucas, ema ne'ebé ke organiza partidu. Ha'u, ita mós sente. Kolega sira la'o hamutuk ho ita beibeik, ita tun ba kampaña, organiza ema barak. Depois ita manán tiha, agora halo nusá? Husik sira-ne'e iha hotu liur ka, sira balu tama mai. Iha ne'e mak tenke iha balansu de desizaun. Antes ne'e, eis-Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta konsidera postura oitavu governu boot liu, no sei halo Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ulun moras atu halo koordenasaun ba jestaun. Clementino Maia, GMN. Negosiante aldeia Lor, suku Vemasi, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, triste tanba rai-rahun halo katupa ho ikan la folin. Negosiante sira ne'ebé loroloron fa'an katupa ho ikan iha aldeia Lor, suku Vemasi, espresa sira-nia sentimentu triste ne'e, tanba transporte públiku ne'ebé movimentu halo rai-rahun taka metin hahán ikus mai la folin. Ho rai-rahun ne'e halo transporte públiku diresaun Dili, Baucau, Lospalos, Viqueque labele para iha fatin ne'e, hanesan baibain hodi konsumu katupa ho ikan. Situasaun ne'e fó impaktu ba negosiante sira, liga ho rendimentu loroloron menus, enkuantu osan ne'ebé sira hetan atu sustenta oan sira ba eskola, inklui nesesidade família. Ema han di'ak liután, loron ida bele hetan 20, 25 dólar, mas kompara ho agora ne'e la to'o tan be 10 dólar mós la to'o. Tan impaktu loos ba be rai-rahun ne'e. Rai-rahun ne'e mak halo ami loron kalan ami triste loos. Importante saúde, saúde agora rai-rahun mak saúde tama uluk ne'e hanesan. Ne'ebé ba ami-nia moris mak ne'e tanba loroloron ami moris mak bisnis buka da'an katupa oan hatuur iha meza para hodi selu ami-nia oan sira-nia eskola fulan, depois ba ami-nia moris hotu. Uluk ne'e kareta para di'ak, agora kareta la para la di'ak tanba problema rai-rahun ne'e de'it. Rai-rahun ne'e preokupasaun mai ami. Se saida karik governu tau matan para loroloron ne'e bombeirus husi Xina ne'e mai rega beibeik. Tanba ne'e ami só preokupasaun ami rega ne'e, tanba loroloron ami rega hela de'it rai-rahun ne'e mak ami-nia preokupasaun. Tanba rega ema haree rai-rahun hanesan ne'e ema mós baruk fali atu han. Kompañia Xina bele autoriza tanke ida iha ami Karabela. Tanba ami Karabela, ami-nia moris mak be katupa ho ikan. Depois ami-nia oan sira eskola mak katupa ho ikan. Ne'ebé loroloron mak ami rai-rahun hanesan ne'e, ne'ebé katupa ema la han, ikan ema la hola, sé mak atu fó osan ami ba sustenta ami-nia moris, ba ami-nia oan sira eskola. Kompañia xineza ne'ebé responsabiliza konstrusaun estrada refere, loron ida rega dala rua, maibé rai-rahun aumenta ba beibeik. Tanba ne'e negosiante sira husu governu, liuhusi ministériu kompetente, hodi fó atensaun ba kompañia xineza atu tau atensaun ba kestaun ne'e. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Atu kombate korrupsaun, Parlamentu Nasionál tenke diskute fali lei anti-korrupsaun. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun Adérito Tilman hateten, durante ne'e KAK halo ona investigasaun ba krime sira balun, maibé KAK labele halo akuzasaun kriminál tanba la iha lei anti-korrupsaun. Adérito Tilman haktuir, maske iha Kódigu Penál, maibé Kódigu Penál ne'e la regula krime balun. Komisáriu Adérito Tilman hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál kinta lejizlatura Araun Noe iha gabinete Prezidente Parlamentu Nasionál. Dezafiu lubuk maka ita ami enfrenta, em primeiro lugar, enkuadramentu legál ne'ebé seidauk kompletu. Ita seidauk iha vontade polítika ne'ebé di'ak hosi na'i-ulun sira ba servisu iha área justisa iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka dezafiu ne'ebé ami enfrenta. Ba iha lei anti-korrupsaun, ba iha lei kona-ba protesaun testemuña ne'ebé seidauk estabelese, atu nune'e ema seidauk, funsionáriu sira ka sidadaun sira seidauk brani atu denunsia kazu kona-ba korrupsaun ninian. Sin, ami diskute uitoan kona-ba lei anti-korrupsaun ne'ebé ami hato'o mai ona, mas Parlamentu mandatu hotu kaduka tiha ona. Espera katak Parlamentu foun sira bele iha fali inisiativa hodi sai fali proponente para dudu fali lei anti-korrupsaun ba diskute Parlamentu. Iha tinan 2028, Komisaun Anti-Korrupsaun rejista kazu 25 ne'ebé hetan delegasaun husi Ministériu Públiku, no kazu 23 mak KAK finaliza no haruka ona ba Ministériu Públiku. Albito Alves, Hélio Gaio, GMN. Ministru Transporte no Komunikasaun sei haree benefísiu sistema dijitalizasaun fibra ótika ne'ebé governu anteriór kontrata ho empreza internasionál. José Agostinho da Silva hato'o asuntu ne'e hafoin halo vizita ba Diresaun Nasionál Transporte Marítima. Deklarasaun ne'e Agostinho hato'o bainhira husu kona-ba pozisaun oitavu governu ba implementasaun promesa AMP durante kampaña eleisaun antesipada ne'ebé dehan sei kansela fiber optic tanba konsidera la iha benefísiu ba Timor-Leste. Governante ne'e hateten molok foti desizaun hodi kansela sistema fiber optic ne'ebé antes ne'e sétimu governu asina akordu ho kompañia Moratelindo no Telindo presiza haree vantajen no dezvantajen husi sistema refere. Sira ne'ebé maka asina ona, ita haree oinsá maka bele iha benefísiu ba nasaun no ema barak ninia interese, ya. Se kuandu iha sentidu sira-ne'e iha laran, ha'u hanoin la sala buat ida. Kuandu ita atur desizaun i hala'o. Ya, ne'e ha'u hanoin ida-ne'e importante maka ba komitmentu ema barak ninian, ninia benefísiu ne'e ba nasaun no povu. Ya. Atu signifika ita-boot atu kontinua de'it kontratu ne'ebé maka governu anteriór halo ka oinsá? Ha'u ko'alia dehan ita haree, ya, haree. Haree ninia kontestu ne'e oinsá. Vantajen, dezvantajen ita haree. I depois maka hatuur desizaun. Dezvantajen maka boot liu ka, vantajen maka boot liu ka, ha? Depois ita tetu didi'ak, hatuur desizaun para ikus mai labele prejudika fali ita, labele hamosu fali dezentendimentu. Ida-ne'e mak ita saida. Entretantu, sistema dijitalizasaun fiber óptik lansa husi eis-Primeiru-Ministru sétimu Governu Konstitusionál, Mari Alkatiri, iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Fiber óptik mak rede internet ne'ebé lais liu iha mundu dijitál, no ohin loron rede ne'e uza iha mundu tomak atu fasilita servisu Estadu, setór privadu no setór públiku. Felicitas Borges, Lamberto da Silva, GMN. Sekretaria Estadu Ambiente sei halo promosaun programa Zero Plástiku atu kombate lixu ne'ebé sai problema boot iha Dili. Sekretáriu Estadu Ambiente Demetrio de Amaral de Carvalho hato'o asaun ne'e hafoin partisipa serimónia transferénsia podér no entrega relatóriu Ministru Komérsiu Indústria no Vise-Ministru Komérsiu Indústria sétimu governu nian ba oitavu governu iha Mandarin, Dili. Governante ne'e hateten polítika implementasaun ba zero plástiku sei substitui fali ba saku plástiku. Tanba saku plástiku ne'e prodús iha rai-laran no bele uza fila-fila bainhira presiza fali. Ita sei haree, primeiru, polítika ba zero plástiku. Zero plástiku ne'e ita bele halo, ita bele halo, iha serteza ita bele halo, ida, maka ita tenke reforsa kapasidade nasionál hodi substitui plastic bag, saku plástiku ne'e. Saku plástiku ne'e, ne'e problema boot ida ba ita-nia ambiente. Entaun, zero plástiku ne'e sei hahú ho moratóriu ba utilizasaun saku plástiku. I ida-ne'e ita bele insentiva mós produtór lokál sira ne'ebé prodús bote, prodús homan sira-ne'e, atu bele tama iha merkadu doméstiku ba utilizasaun ne'ebé ita presiza hodi substitui plástiku sira-ne'e. Nune'e mós ba kriatividade joven sira, ka kooperativa juvenil sira ne'ebé prodús saku bornál sira, ka saku surat-tahan sira, atu nune'e bele substitui plastic bag ne'e. Entaun, polítika zero plástiku ne'e mós atu insentiva produsaun rai-laran ba saku biodegradável sira ne'ebé ita bele prodús rasik iha ita-nia rai-laran. Polítika jestaun lixu ne'e bainhira implementa, Sekretáriu Estadu Ambiente sei servisu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál liuhusi Munisípiu Dili ne'ebé tutela iha saneamentu Munisípiu Dili. Celestina Teles, Soviel da Costa, GMN. Xefe Estadu Maiór das Forsas Armadas, Major Jenerál Lere Anan Timur, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi informa difikuldade sira ne'ebé F-FDTL hasoru. Major Jenerál Lere Anan Timur hateten iha sorumutu ho xefe governu ne'e, aleinde ko'alia kona-ba difikuldades, informa mós kona-ba dezenvolvimentu Forsa Defeza nian. Lere Anan Timur esplika iha enkontru ne'e, sira-nia parte mós ko'alia kona-ba Vise-Xefe Estadu Maiór Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão ne'ebé hetan ona ezonerasaun atu asume pasta Ministru Defeza iha oitavu governu. Ha'u hanoin ida-ne'e ba kestaun kona-ba situasaun Brigadeiru Meno nian, porque governu propoin ba Ministru Defeza. I ami ko'alia ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e la iha problema ne'e. Maibé asuntu seluk-seluk, mas militarmente ha'u hanoin buat hotu-hotu la'o di'ak. Prioridade ne'e barak. Mas ida primeira prioridade, tuirmai segunda prioridade, depende planeamentu ne'ebé ke Estadu Maiór halo, hato'o ba Ministru Defeza, hato'o ba governu. I ita bele dehan katak primeira prioridade, forsa sira tenke moris di'ak. Ida-ne'e. Labele hamlaha, labele tabele ba mikrolet, labele kos, ida-ne'e mak prioridade ne'e. O restu ne'e ita bele rezolve. Lere Anan Timur iha esperansa boot ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu bele fó ona pose ba Ministru Defeza iha semana ne'e nia laran hodi bele tau matan ba situasaun forsa sira-nian. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN. Bankada Fretilin lamenta estrutura komisaun espesializadas la tuir proporsionalidade kadeira deputadu Parlamentu Nasionál. Lamentasaun ne'e hato'o husi deputada bankada Fretilin, Josefa Pereira, iha Parlamentu Nasionál. Deputada Fretilin ne'e dehan tuir loloos estrutura komisaun espesializadas permanente deside tuir proporsionalidade atu nune'e bele inklina mós bankada opozisaun nia membru. Maibé realidade hatudu katak estrutura komisaun espesializada maioria husi Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP. Ke tuir loos, iha artigu 31, alínea 2, rejimentu Parlamentu Nasionál ninian, ko'alia katak meza das comissões tenke respeita mós proporsionalidade ba diferentes partidus polítikus ne'ebé ke iha asentu parlamentár, maibé aprezentasaun de kandidaturas ou kandidatus ba meza ninian, ita haree katak la iha duni proporsionalidade. Ha'u hanoin katak Parlamentu Nasionál ida-ne'e hanesan órgaun, bele iha opiniões ne'ebé kontráriu ba malu, maibé bainhira ita tau hanoin ida dehan katak atu serví povu ho di'ak, atu servisu ba povu nia di'ak, ha'u hanoin katak ita tenke iha konsertasaun polítika ida. Hatán ba lamentasaun ne'e, deputadu bankada CNRT Adérito Hugo hateten, estabelesimentu estrutura komisaun ne'ebé kuaze asume hotu husi deputadu PLP no CNRT nu'udar polítika AMP nian, hodi nune'e bele garante funsionamentu komisaun nian ba kualkér deliberasaun ne'ebé sei tama iha komisaun. Buat hotu-hotu bazeia ba oinsá atu garante funsionamentu normál Parlamentu. Funsionamentu normál Parlamentu ne'e la'ós de'it iha plenária, lae. Ita-boot sira hatene, funsionamentu normál Parlamentu ne'e iha mós funsionamentu komisaun espesializada sira. Tan ne'e maka hakarak lakohi kestaun ida proporsionalidade, kestaun ida gender mós diskusaun iha horisehik akontese komisaun hotu-hotu, espesialmente iha komisaun B ne'ebé ke ha'u mak, no fim ha'u mak lidera, foti konsiderasaun ba asuntu sira-ne'e hotu. Maibé nafatin de'it ita-boot sira hatene tanba iha komisaun, nivel komisaun espesializada sira mós tenke garante funsionamentu normál ida ba kualkér deliberasaun. Diskusaun kle'an, husik halo diskusaun no mosu, mas depois no fim tenke fila ba aprezentasaun de lista. Entaun horisehik iha komisaun B, iha aprezentasaun lista úniku primeiru. Lista úniku aprezenta hosi bankada AMP ninian, bankada sira iha AMP, aprezenta lista úniku ida. Depois de loke diskusaun, diskusaun kleur, bankada seluk mós aprezenta lista, iha lista rua. Entaun depois ba vota, ba vota maka rezultadu hanesan ne'e kala. Enkuantu iha kinta lejizlatura estabelese komisaun espesializada permanente hamutuk hitu no ho nia área temátikas oioin no komisaun neen dirije husi CNRT no ida dirije husi PLP. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Eis-Ministra Justisa Lúcia Lobato hetan ameasa prizaun tinan 7 ba krime partisipasaun ekonómika no negósiu. Iha kuarta loron 4 fulan ne'e, Tribunál Distritál Dili liuhusi alegasaun husi Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena úniku prizaun tinan 7 ba arguida Lúcia Lobato no arguida Helena Madeira Gomes, no selu indemnizasaun ba Estadu ho montante dolar amerikanu 400.000 resin. Razaun Ministériu Públiku husu pena ne'e tanba faktus provadu bazeia ba deklarasaun arguida Lúcia Lobato no sasin katak arguida asina duni proposta reabilitasaun prizaun Gleno, maske la liuhusi prosesu tenderizasaun. Faktus husi arguida Helena Madeira Gomes mós provadu, tanba depois de reabilitasaun prizaun Gleno remata, arguida asina nafatin proposta foun ho objetivu atu hadi'a fali buat balun ne'ebé aat hanesan kakuluk no seluk tan, maske arguida rekuza. Entretantu, parte defeza husi arguida na'in-rua husu ba tribunál atu absolve tanba arguida Lúcia Lobato asina duni proposta, maibé antes ne'e verifika uluk, no arguida Helena Madeira Gomes la merese atu bá hatán iha tribunál, tanba momentu ne'ebá nia hanesan xefe departamentu de'it no la iha kompeténsia atu asina proposta no kontratu ruma husi kompañia. Hafoin alegasaun, juís prezide adia julgamentu ba loron 27 fulan ne'e hodi rona desizaun ikus husi tribunál. Antes ne'e, arguida Lúcia Lobato hetan akuzasaun relasiona ho reabilitasaun prizaun Gleno ne'ebé deskonfia oferese ba nia família ho finalidade husi projetu ne'e la iha kualidade, maibé arguida kontinua aprova no halo pagamentu. Nune'e eis-diretora prizaun Gleno, Helena Madeira Gomes, mós deskonfia partisipa iha krime ne'e. Ho hahalok arguida na'in-rua hamosu prejuízu ba Estadu ho montante dolar amerikanu 120.000 resin. Tanba ne'e, Ministériu Públiku akuza arguida na'in-rua ba prátika krime partisipasaun ekonomia no negósiu ne'ebé previstu iha artigu 299 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Iha artigu ne'e hateten funsionáriu ne'ebé intervein no aproveita nia kargu hodi hetan vantajen ba nia an ka ema seluk ne'ebé hamosu prejuízu ba Estadu sei hetan pena prizaun tinan 2 to'o 8. Bainhira hamosu prejuízu ba Estadu aas liu dolar amerikanu 10.000, sei aplika pena prizaun tinan 3 to'o 15. Maibé krime partisipasaun ekonomia ne'ebé arguida na'in-rua komete dala tolu tutuir malu ba projetu reabilitasaun prizaun Gleno. Carmelita Isaac, Joanico Pinto, GMN. Komunidade husi suku Dare preokupa tebes ho rai misaun, maibé husi parte igreja kompromete la hadau rai husi komunidade. Preokupasaun ne'e komunidade sira hato'o iha diálogu kona-ba terras propriedade ne'ebé realiza iha salaun Uma Casa Retiro Dare. Atividade diálogu ne'e realiza husi Komisaun Justisa Pás Dioseze Dili. Ita-boot tenke fó tempu mai ami, i Komisaun Justisa ne'e, ha'u husu para labele ohin ne'e. Atu sukat rai, ita-boot tenke bolu, ami bele hatudu. Katuas sira ministru bele hatudu katak dehan, pai-tói nian mak ne'e, ami-nian mak ne'e, ó-nian mak ne'e, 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 ne'e. La'ós pai-tói ne'e, ne'e, fatuka to'o iha misaun, ne'e sala. Dala ida tan ne'e sala. Ita-boot sira rona. Ita-boot, ita foin atu terima tanba ami hakarak ko'alia tanba ami mós rai-na'in. Ha'u la hoi debate ona. Rai ne'e bele ba dioseze. Ha'u ne'e atu submete. Ha'u esplika ona. Se bele amu se klau sama rai rai. Amu rai boka rai. Só ema penduradu sira. La vai ser mai interese rai. Hatán ba kestaun ne'e, xefe suku Dare Gil de Araújo haktuir wainhira Komisaun Justisa i Pás Dioseze atu hatuur estakamentu iha área Dare ne'e, autoridade lokál sira partisipa direta. Halo kapta koñesimentu ou hatene iha autoridade lokál, hodi atu tun diretamente ba haree iha fatin sira ne'ebé rai misaun nian. Ne'ebé iha momentu ne'ebá ha'u rasik, xefe aldeia, ho señór Jack ho lia-na'in suku Dare nian, iha momentu ne'e ami mak bá tau estaka sira. Nune'e mós Diretór Justisa Pás Dioseze Dili, Padre Hermínio de Fátima Gonçalves hateten, igreja sei la hadau rai pedasu husi sarani sira. Foto bele hakmatek, bin problema ilegál de'it, ou legalidade de'it ba sira. Sira ne'ebé hela ona igreja nia rai barak ona igreja la hasai. Ha'u ko'alia tiha ona ho sira, diálogu sira katak imi hela ona, imi hela permanente ona, imi halo imi-nia uma ona, ami la hasai imi. Imi mak sarani, ne'ebé dioseze ida nunka bele esklui nia sarani ida husi rai ne'ebé nia hela ba. Maibé sei iha desizaun lubuk ida. Por ezemplu, imi kontribui ba pajak, ba taxa. Se ami mós hanoin hela atu dehan taxa ne'e atu kontribui sai, mas ita labele la'o uluk fiti governu, kuandu governu nian seidauk la'o. Ita la'o buat ne'e governu la'o ona, ita bele la'o tuir governu, ou ita bele servisu hamutuk ho governu, atu buat sira-ne'e implementa hotu ba taxa governu nian, mas tinan-tinan kan governu fó loos mai igreja. Maibé tuir Sistema Nasionál Kadastru, SNC, Servisu Formasaun haktuir parte SNC prontu simu informasaun husi komunidade kona-ba na'in ba rai, tenke informa loloos, ikus mak informasaun ne'e falsu, ne'e krime tenke prosesa tuir lei. Funsaun ne'ebé ami halo mak ne'e. Ema hotu-hotu, enkoraja ema hotu-hotu atu fó informasaun nu'udar na'in ba rai. La iha ema ida mak taka dalan ba ema seluk atu fó informasaun. Maibé kestaun mak ne'e, ita ne'ebé hakarak hato'o deklarasaun, ho ita tenke sente katak ita mak na'in. Se la'ós na'in, ita labele deklara, maibé se ita deklara maka iha ikus informasaun ne'e falsu, ne'e krime. Partisipa iha diálogu ne'e Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Administradór Postu Vera Cruz, autoridade lokál, partisipa másimu husi komunidade Dare. Eusébio de Oliveira, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Komité 12 de Novembru lori juventude Loriku Assuai nia naran, ezije ba oitavu governu atu aselera konstrusaun memória mate-restu iha semitériu Santa Cruz Dili. Monumentu 12 de Novembru ne'e, prosesu ne'e la kleur loos, ne'e. Gregório Saldanha hato'o ezijénsia hirak ne'e iha sede Komité 12 Novembru Balide, Dili, tanba konstrusaun memória ba mate restu kleur tebes atu realiza. Ha'u-nia monumentu, konstrusaun monumentu 12 Novembru ne'e, prosesu ne'e la kleur loos, ne'e. Governu troka bá troka mai, mas monumentu la halo ne'e to'o agora. Depois de formasaun governu ne'e, ita-nia eleisaun hotu tiha, eleisaun antesipada hotu tiha, governu harii, primeiru-ministru foun, ita-nia maun boot Taur Matan Ruak, agora lidera governu, oitavu governu konstitusionál ne'e. Ita hotu hein ne'e, hanoin atu harii monumentu ne'e sai realidade. Maske nune'e, Gregório Saldanha iha konfiansa boot oitavu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi primeiru-ministru Taur Matan Ruak bele realiza konstrusaun memória 12 Novembru ne'e. Tanba bainhira kaer pasta nu'udar Prezidente Repúblika, Taur Matan Ruak mak lansa primeira pedra ne'ebé kompletu ho dezeñu. Señór Taur mak agora iha primeiru-ministru organiza Estadu ida-ne'e, ho governu, oitavu governu ne'e. Señór Taur sei la haluha ne'e, sei halo servisu maka'as, sei kumpre buat ne'ebé maka señór Taur hatete ona, katak monumentu ne'e importante atu harii. Konserteza, ita hotu hatene katak iha Timor-Leste, la'ós de'it Santa Cruz ne'e problema ne'e. Iha balu mós seidauk. Maibé ha'u-nia hanoin tanba buat ne'e prosesu ne'e halo tiha ona, dezeñu halo tiha ona, governu mós ko'alia beibeik, di'ak liu ita halo tiha ida-ne'e para buat seluk Estadu bele fó fali atensaun ba, tuir malu ne'e. Hamenus ona pezu, hamenus ona beban ne'ebé maka ita-nia Estadu iha, liuliu ita-nia governu, organizadór Estadu ida-ne'e iha ne'e. Tuir estimativa, konstrusaun ba faze dahuluk ho orsamentu dolar amerikanu millaun 1. Ba faze daruak tuir kalkulasaun orsamentu bele liu millaun 1, tanba sei harii arku ho naruk metru 12 iha semitériu liur, inklui moru sira. Monumentu ne'ebé sei harii iha semitériu Santa Cruz ne'e, sei tau hotu foto mate restu sira no mós istória husi tinan 1974 to'o 12 Novembru ne'ebé ema hotu haluha. Husi istória ne'ebé akontese sei releva ba mundu katak istória Timor mak ne'e. Eusébio de Oliveira, Juviel da Costa, GMN. Movimentu Estudante Rezisténsia no Sosiedade Pro Estadu Antikorrupsaun apoia desizaun Prezidente hodi la aprova lista membru governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Deklarasaun ne'e Movimentu Estudante Rezisténsia no Sosiedade Pro Estadu Antikorrupsaun hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Lecidere, Dili. Movimentu Estudante Rezisténsia husu atu Prezidente Repúblika mantein nia desizaun Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timorense fó dalan ba Xefe Estadu. Movimentu Rezisténsia no Sosiedade Pro Estadu no Antikorrupsaun husu ba sidadaun hotu-hotu iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste para tane aas valores Konstituisaun da Repúblika no respeitu Prezidente da Repúblika nu'udar símbolu Estadu, konforme artigu 74 Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Rua, Movimentu Rezisténsia no Sosiedade Pro Estadu no Antikorrupsaun sei la nonook no hahú agora ba oin hamriik hodi fó apoiu ba podér konstitusionál ne'ebé Konstituisaun da Repúblika atribui ba podér no kompeténsia Prezidente da Repúblika nian. Hodi fó no toma atensaun ba kredibilidade Estadu no governasaun ida ne'ebé di'ak no livre husi korrupsaun. Movimentu ne'e mós promete prontu atu hamriik iha Prezidente nia kotuk no fó konfiansa tomak ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu ezerse ninia podér polítiku no foti desizaun ida ne'ebé tuir Konstituisaun RDTL. Iha loron 2 fulan Jullu, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo ona enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kona-ba lista membru balun ne'ebé seidauk simu pose, maibé rezultadu husi enkontru ne'e seidauk iha solusaun ne'ebé definitivu. Iha kinta-feira ne'e, Ezekutivu mós hasoru fali Xefe Estadu hodi hakotu impase kona-ba lista membru governu no deside loron tomada de pose segunda faze. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Komunidade aldeia Fatumeta, suku Bairru Pité, husu klarifikasaun Lenito Guterres kona-ba rai ne'ebé nia fa'an ba emprezáriu Aleixo Cobra hodi loke restaurante. Komunidade aldeia Fatumeta ezije Leonito Guterres atu klarifika ba komunidade kona-ba rai Fatumeta ne'ebé nia fa'an ba emprezáriu Aleixo Cobra hodi loke restaurante. Komunidade deskontente ho hahalok Leonito nian, tanba Leonito la'ós na'in ba rai, maibé nia fa'an rai Fatumeta ne'ebé nu'udar rai Estadu, la iha koordenasaun entre komunidade no mós autoridade lokál sira. Tuir komunidade, rai ne'ebé Leonito fa'an durante ne'e komunidade sira utiliza ba halo to'os dezde tempu Indonézia to'o ohin loron. Mai bolu ami hotu ba iha, bolu ami hakarak ba iha hasoru malu ho señór Aleixo tanba señór Aleixo katak rai ne'e ha'u hola tiha ona. Ha'u dehan ha'u la iha buat ida ho señór Aleixo tanba señór Aleixo seidauk hasoru malu ha'u, ko'alia ho ha'u tanba kona-ba rai ne'e. Ne'e duni ha'u-nia rai, ha'u hatete katak ha'u nu'udar ema feto faluk ida, ha'u la fó. Ha'u moris ho ida-ne'e. Hase'e ha'u fó tiha ba kompañia ida halo buat ruma, depois ha'u bá ne'ebé? La iha, la tama. La tama maibé, iha dia 25 ne'e, sira obriga ha'u hakarak dehan fó entrega. Ha'u la fó, sira ho polísia, ho tan surat balu ne'e katak, iha dia 26, dia 27 ne'e sira lori tratór sa'e de'it. Tanba ne'e sira haruka dehan katak, tiha ó la fó, ó tenke selu fali ha'u-nia osan ne'ebé, bainhira ha'u lakon ne'e fó leten ne'ebá. Ne'ebé ha'u dehan lae, ha'u mós servisu ba rai ida-ne'e, tinan 37, ha'u halo to'os. Se señór konta señór ne'e nia osan ne'ebé mak lakon ne'e fó leten. Entaun ha'u mak nu'udar ema timoroan ida, ema bofu kbiit-laek ida, ha'u moris ho to'os ne'e. Se señór konta señór nia osan, entaun ha'u mós konta ha'u-nia kolen ne'ebé mak ha'u servisu ba rai ne'e tinan 37. Ko'alia kona-ba rai karik, ke xefe aldeia. Tanba buat ida be kona-ba rai ne'e ita tenke ser halo akordu ho xefe aldeia. Ita labele be saida. Tanba ha'u-nia rai ha'u la fa'an. Agora be señór Leonito ne'e hatete, nonook, nonook, labele ko'alia. Labele ko'alia. País ne'ebé imi hotu nonook hotu, husik ha'u mesak mak ko'alia. Ha'u mesak mak ko'alia ho señór Aleixo. Imi hotu nonook de'it. Imi rona de'it. Imi rona ha'u ko'alia de'it ba ne'e ne'e. Se imi ko'alia ho señór Aleixo, entaun ne'e osan imi lakon ona. Ne'ebé imi be, bá ne'e imi nonook de'it. Entretantu, Leonito Guterres rejeita ho akuzasaun husi komunidade nian katak nia la fa'an rai. Señór Aleixo Cobra investe ne'ebá, iha momentu ne'ebá, nia mak dudu dalan ne'e. Iha dudu dalan ne'e, nia husu lisensa iha ha'u, mas depois ha'u autoriza. Ha'u autoriza para nia atu loke investimentu iha leten. Maibé lae, rai la'ós fa'an, mas tanba rai ne'e, rai Estadu. La'ós rai komunidade lae. La'ós ne'e, na'in ba rai, maibé ne'e rai pertense ba Estadu. Tanba ne'e mak señór Aleixo Cobra halo arrendamentu ho Estadu, liuliu iha Land and Property, i Terras e Propriedades para autoriza nia bele halo loke investimentu para atu kria kampu de traballu ba juventude sira. La'ós atu fa'an, i sasán sira ne'ebé mak iha laran, sira kuda hanesan ai-farina, batar, fore-rai, mas dala ruma bá haree la iha tan ai-fuan ruma iha laran. Du'ut mak iha ne'ebá. Hetan mós ho ai-bubur. Entaun ida-ne'e, señór Aleixo Cobra fó kompensasaun ba sira. Ne'e la'ós atu ganti rugi, maibé fó kompensasaun. Rekoñese sira katak durante sira halo to'os ne'e, maibé rai ne'e pertense ba Estadu. Emprezáriu timoroan Aleixo Cobra deklara rai ne'e nia sosa husi Leonito Guterres iha tinan 5 liubá, tanba iha karta husi Diresaun Nasionál Terras Propriedades iha naran Leonito no asinatura. Ha'u sosa tinan 5 ba kotuk ona. I kuandu sosa rai ne'e, rai ne'e rai mamuk. Só señora ida naran Teresina, ferik be, só ida de'it mak kuda be nasá fó rai ou batar iha laran. Sel-sel rai mamuk, até agora mós rai mamuk. Kuandu ha'u sa'e tiha ba, sira simu tiha osan kompensasaun kona-ba sira-nia sasán kuda iha laran, sira hotu-hotu simu osan hotu. Sira simu osan hotu, entaun prontu, ha'u sa'e ba atu nasá ida halo lutu, tau be besi sira-ne'e, i sira mós servisu duni. Kuandu altura ne'ebá, servisu kuaze fulan 3, fulan 4, besi ne'e atu kuda hotu ona. Entaun, iha mosu ferik ida be nasá ne'e protesta dehan, ha'u-nian ne'e seidauk simu osan. Maibé osan ne'e, ninia ne'e ema ida be atas nama ninia mak simu tiha osan, naran 14 Afonso agora ne'e daudaun ne'e mak simu tiha ema nia osan. Entretantu, líder komunitáriu suku Bairru Pité tenta halo mediasaun ho parte tolu ne'ebé iha relasaun ho kazu ne'e, maibé seidauk hetan solusaun, tanba konsege mosu dezentendimentu entre parte rua, nune'e obrigadu polísia tenke halo atuasaun. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e nian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali iha semana oin, adeus.